na la la la. राजा को रानी से प्यार हो गया। देखो। अपना तो ऐसा ये क्या हो गया, राजा को रानी से प्यार हो गया। Wait karo bhai lok, bare bare. Chwng tabuk nailainai taisa hari. Live bo hai khe live bo phapat live join phaidi game thanglainai tini bo agi rong hai khe. Tam krak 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 nungsa. Tam dang krak krak tong da he da. Bagado. Phaibai phabar live o. Cholo, sab sab phaimaya kho, to live o dati dati phaibaidi, game thanglainai, tei nong nong mwthangnai, hingke aswk ta. आ जाओ भाई लोग, आ जाओ, आ जाओ। हम अभी खेलेंगे लाइव पर गेम। हेलो, आ जाओ, आ जाओ, सब लोग आ जाओ। कहाँ पर तुम लोग मेरे साथ खेलना चाहते हैं क्या? Tamo OBS tamo. कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या मेरी लाइफ पर? कमेंट करो यार, कमेंट करना तुम सब लोग। आओ एंड कमेंट करो। अभी खेलेंगे, रुको, अभी खेलेंगे। रुको, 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 मैं खेलने के लिए जा रहा हूँ अभी, ठीक है? कहाँ पर जाएंगे हम? अरे, मैंने डाउनलोड ही नहीं किया। CS पर खेलेंगे क्या? चलो, CS पे चलो। CS thanglaina do. Tamno live phainai. Free Fire India is set in a virtual world and is not based on the real world. Don't worry if you're eliminated. Respawn. It's showtime. Network ही स्लो है थोड़ा सा। चलो। अरे। First Doom. I need gloo wall. अरे मारो, मारो, इसको मारो। बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। Double takedown. अरे, मुझे तो खेलना भी नहीं आता। क्या करें यार, क्या करें हम? कौन सा गांव? मेरा सेटिंग अभी तक ठीक नहीं हुआ, setting. Need equipment. I have money. I have this. Movement करने के लिए चलो भाई। First Doom. अरे रिवाइव तो कर सकते हैं हम, चलो। Thanks. अरे, ये कौन सा कैरेक्टर है? Help me! अरे, मुझे नहीं खेलना अभी। मैं नूब हूँ, नूब, नूब। अरे, बैक कैसे होता है यार? बैक कैसे होता है, मुझे पता ही नहीं चला। Double takedown. मारो भाई, मारो, मारो। चलो, 1v2। मारो। आ गया, आ गया, मारो। अरे यार। Come here. अरे, मुझे नहीं खेलना है CS पे, मैं नूब हूँ। मुझे नहीं खेलना है CS पे। चलो, मर जाओ मैं। Head there. अरे, मैं नूब हूँ, नूब हूँ। मैं फोन से पीसी में शिफ्ट होता हूँ ना, इसलिए नूब हूँ मैं, पूरा नूब मैं। I need gloo wall. अरे, अरे। भाई, तीन बार लगा। अरे यार, ऐसे फायर मत करो। Help me! Good job, good job, good job. खत्म कर दो, खत्म कर दो। मारो, मारो, मारो। गया, गया। पीछे से आएंगे, पीछे आएंगे। घर के ऊपर होगा, घर के ऊपर, घर के ऊपर। अरे, घर के ऊपर हो सकती है। अरे भाई, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है? अबे, ये कौन सा आवाज़ है ये? अरे, अपडेट में ये गरेना वालों ने क्या घटिया गेम बना दिया रे। चलो भाई। Game play देखेंगे हम इन लोगों का। मारो। अरे। Help me! Good job, good job. Help me! और एक बंदा बचा है, और रिवाइव कर दो, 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 रिवाइव कर दो। Thanks. Triple takedown. अरे। अरे यार, कैसा खेल रहा है ये लोग? नूब की तरह मत खेलो, मत खेलो, मत खेलो। मुझे तो खेलना भी नहीं आता, फिर भी मैं लाइव कर रहा हूँ, ठीक है? Help me! कोई तो सपोर्ट करो, डबल लाइक करो, double like, double tap करो स्क्रीन पर, स्क्रीन पर डबल टैप करो। जाओ यार, जाओ। उसने तुझे देखा, उसने तुझे देख लिया। Good job, good job. Come here. Need equipment. Need equipment. Speed boost for everybody. Resources here. चलो भाई। Help me! अरे First यार। Doom. Thanks. Head there. Double takedown. Resources here. Resources here. Resources here. Resources here. नया गन है क्या ये? Resources here. Resources here. Resources here. I want it, thanks. ओ भाई, कैसा गन है ये? First Doom. अरे उधर मत जाओ, उधर मत जाओ, उधर मत जाओ, उधर मत जाओ। Double अरे मैं किधर जा रहा हूँ? अबे यार, Triple takedown. जीत गया ऐसे ही। वाह। बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। अपडेट तो अच्छे किया, फिर भी गेम तो रहेंगी ना वही। Noob. अरे ताश, ताश क्यों नहीं कर पा रहा हूँ? अरे क्या हुआ है गेम को? मेरा गेम क्या हुआ है साला? मुझे ना अभी गेम को छोड़ देना चाहिए मुझे। सारी दुनिया से मैं कैसे बताऊं, ऐसे क्यों हो गया मेरा गेम? Kha bisingo nwngno, ano nwng tam chokti, salchaya, salchale bwsai manwi thangano. Ajora. चलो, गेम को ऑफ कर देता हूँ, ठीक है? मेरा गेम खतरनाक हो रहा है। Close programme. Microsoft की माँ की। रुको, रुको। रुको, रुको, हम देखेंगे थोड़ा सा न्यूज़ ट्यूज़, ठीक है? थोड़ा सा रिएक्शन देंगे, रिएक्शन, रुको। चलो, अभी हम वहाँ पर जाएंगे फेसबुक पर, ठीक है? Chwng tabuk Facebook ni nailaiano. Tei kaisa tamo browser. Cholo Facebook nailaiano do. Naitongdi. Cholo chini bai Tina nailaiano chwng. Profile ang to bono follow khaijak, but nailaiano di bo chen tam tam update twi tong. Ang 30 tarikho phai tongo hinwi samani no twiwi o mwnwi kothok. Ang go bahai bo riliya rok hinwi teisa swi bit bisingo simi si swngkho. Uff. Takhai mwnai mwnwi kothok aram khaiwi wngkha do. Takobo tini khe to Women Police Station o siri kwlang kha nini mungwi. Teisa phuru hwnkhe Women Police ni hoite tak ano phone khaikhe bini aroni teisa nawi yakhonwi court o case khainani. Nwng court ni chokkor rwi tongni chokkor. Court o. Ano yasi yakaya bujikha. Tabuk nwng bo saimano no je women ni power tamo tong. Bujikha, je satwi borok ni photo nahawi, borok mwnwi suno lachimung riwi, ani je bukhugo phai tongmani sai tongma bai wngya bujikha. Tabuk guriwi tongnai nang. Nini future tamung, nini life o tamung, ang abo tei naina kok thangliya bujikha. Nwng je sao, swi bit bisingo simi swngo. Ha, swi bit bisingo swngo. Je moi bit ni ongkhorwi wa khago waro. Haino doctor rogo thangwi koita injection ma risa saiman, swi warjakha hwnkhe koita injection ma rijak count khaidi, bujkha? Nono mwnwi kothokno case na bagwi se tini Dholai district ni hoite Khowai district o phai ma ri phaio. Tang hwnkhe nijini district o thangwi ridi hin sajago, nijini PS o thangwi. Aboni bagwi ri kwlangkha. Tak aram khe tongni mwnai bindas khe tei bo video rina muchung ridi, share khaidi, bujikha? Nini bagwi aswk hoiran mankha, Silchar ni hoite Monu, Monu ni hoite Khowai. Bujikha? Hello. Nare. Mwnwi kothok, nini bagwi tini khai case cholikha. Nwng tamo hinwi upload khaikha? Biyang thangkha? Sui. Engko. Tongri. Iko. Ang saya diba, ang saya diba norokno swi, swi bit bisingo simi se swngo. Tabuk khai swi bit bisingo da swng, na phataro da swng, tabuk nwng ready tongdi do, proof twi phai do. Je, atira toi, ke sagar toi. Proof tuya kunui, tabuk thana o nwng malai phaina nangano, ophuru saimanano swi rok boro boro swngwi man. Swi boro boro swngwi man. Swngbo mano, warbo mano. Swi bit bisingo bo chikhorogwi tongo, phatar thangbo chikhorogwi mano. Tabuk dinai nwng proof twi phaidi. Do, tei omoni kothok simi ya, Sagor Tripura bo tongo bini logi o. Aswkna do, hwnkhe malai lainai face to face. O main police station o nahade. Tini hwnkhe to Chini bwrwi bororok bwsai bwsa manbai bo je kaham kaham dress chumui tongnai, je kisa misa style khai tongnai, je mwkhang norom wngwi tongnai, je bwsak norom wngwi tongnai, abo tamni bagwi norok saide man? Tamni bagwi saide man? Bwsaini bagwi. Chini bwrwi borok naithogwi chwnawi tongnani hinkhe joto bwsaini upore se. Bwsai bihikno kam khai ri phano kosto man riyawi, buini aro hugo samung tang chana nangyawi. Bwsai kaham khe naiwi bihikno je nangmani riwi, kuno uansukmani hamya, kuno tension, depression riya hwnkhe chini bwrwi rok naithogwi chwnawi kormowi tongo. Jesa ribo bwsai rok chumri tonikha hwnkhe kuno bejal kwrwi. Hai phano chini duniyani borokni naisikmani jebabe kharap ma sana kok kwrwi naidi ani obo ri chumo ang. Hai phano ang kuno bazaro thanani, town o thanani hinkhe ang omtwi ri rok chumya do. Ang nogo simi no chumui tongo. Hinkhe video swnam phuru o swnamwi rogo rijago ta omtwi ri rok bai. Omtwi ri rok chuman nugwi se sobab hamya pung. Uff, uansugwi naidi amtwi borokno tam sana khlai. Uansugwi simi naina ba. Omtwi buduk twngsa ri rok chumani si sobab hamya wng thango. Nwng ano bazar bazar u ayang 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 thangphuru chuma nukha hwnkhe abo alada. Ang nogo simi se omtwi rok chumui tongo bujikha. Tei video swnam phuru rogo swnam khijago. Hai phano teo je sobab hamya wng thaya ble. Sobab hamya rok bai khe bwsai rok khe tiki ba. Tikiya na ble. Hinkhe ang ani bwsai bwsa twi khwchakgwi tongna ble. I gana je logi bwsa bo tong. Baba nai ang hala. I kono khala. Hinkhe aswk khe uansukmani hamya tang bai di, tang bai di amswk khe uansukmani hamya. Tamo sanani nijini bihikno naithogwi tonnani bwsaini upore se bwsikha. Bwsai se kaham mana nango. Bwsai kaham manino chini mok kwpal bo kaham. Bujikha da, bwsai hamya hwnkhe chini mok kwpal bo hamya. Thik wng ta, pura ang correct nangjakha, sab sabo correct nangjak se comment khaijak, but Bwsai kaham hwnkhe si. Good morning. Are. 60, 80 rok. Joto tei gwnai re tungbo. Sabo ang thwngna rw. Iko naidi do, o jagano sinijago saboni jati bumtwi naisikdi. Yango hwnkhe, yangni hwnkhe naisikdi, chini Tiprasa, chini jati. Yango hwnkhe buini bosongni. Yamo hwnkhe buini bosongni borok. Comment naisikdi. Bini thikno spelling chaya phano kuno hamya kok saya. Yango naisikdi obo hwnkhe tam saka. Tam sana muchung sadi, saboni jat, tamo bwtwi, sabo bisi thansa kisa comment khe sabai do. Iko naidi do, o jagano. Ani pura halat kharap. Oi, Tripura bai mwnwi kothok ready tongdi do. Ang phai tongo tabuk hwnkhe Tripura ha-o. Tabuk norok jodi no wansani aro manjakmani, wansani aro phalmani, romwi tonijakmani, bwsai khoroktham khorokbrwi wngmani, proof kari rimaya khai, tamungno ang to saimaya. Ang phai tongo do, iko manwi khwnwi packing khaijak gari o pura kuplung. Phai tongo bujikha, Ready tongdi do mwnai kulu bwsa. Oi, Tripura bai mwnwi kothok ready tongdi do. Ang phai tongo tabuk hinkhe Tripura ha-o. Tabuk norok jodi no wansani aro manjakmani, wansani aro phalmani, romwi tonijakmani. Tini tei good morning saliya, phung kaham bo saliya norokno. Tini hwnkhe ang pura phung aisiri siri jolijak se kisa. Tangwi sana da chini Tiprasa rokno jolibo. O je 13 tarik September o Sumit Shukla je bubagrano hinphuru o ang kha nangwi o Sumit Shukla no je babai kutukha lathi riwi Bangladesh rohorna rok hinwi ang saya da. O video no borokni borok je babai report rilaikha, je babai rilaikha, Facebook ni community guideline phai thangkha. Tapore video remove khaisijakha. Je bono kutukmani videos dui tinta, abo jotono remove khaijakha Facebook ni hoite. Borok hwnkhe naising naidi, bwswk khe ek. Saichung report rima bai to delete wngya. Borok bwswk pal pal rilai khna je ani Facebook ni hoite remove khaisijakha. Naidi ani profile o thangwi norok ma mano tabuk. Hinkhe chini borok hwnkhe sudu bwrwi rokni video nai naiwi, reels nai naiwi, "Ei sindal, o phalnai, ang bai tongna da 5000 riwano, ang bai thuna da," ei amtwi rok simi comment khai di. O buini bosongni borok je chini bubagrano hinma rokno khai norok kuda ta sari, aphuru khe bukhuk bisingo chup khe har bok sorai tongdi bukhuk bisingo. Tapore Tiprasa rokno, Tiprajwk rokno hinna phuru khai ekboro bukhuk chikhro khe kok salai di. Buino hinna thang phuru khai bukhuk bisingo mai sora di mai, yaka harpek sora di. Bokhorok nosto wng phaio. Pura tini phung aisiri siri nai rima se, o ma, wngo email o bo phaijak, tei Facebook o bo phaijak. Joliwi thangkha, remove khaisijakha. Tei da ang, jeswpan hilai tongthun, jeswpan salai tongthun, tei sasi saliya. Oro video bo phai phadi, comment khai bai baidi, je comment khainai rok. Norok je comment hamya hamya khainai rok, je video no share khainai rok, je photo share khainai rok, norok nijera nijera Tiprasa Tiprasa, Tiprajwk rokno samno bisi dunam khaima. Hello friends, आज लास्ट नाइट है सिलचर में। कल हम लोग Tabuk hwnkhe good morning friends, jotono no phung kaham. Ang khe tabukno mwkhang khorang suwi video kaisa swnamgwna. Miyani hoite mane o swkango video mane photo upload khaimani abono twiwi salai sukha, salai sukha. Comment bo amswkno phaikha, hwnkhe ba ani photo no screenshot nawi bo share khailai tongkha je ang kok kaisa caption swimanno twi ta, hwnkhe aborokno kisisa kok sana bagwino omo video swnamo. Je ang a caption no swi rikha ani husband bai ani photo o, "I can do anything for my husband," hinwi swi rikha do. Abono twi je babe chini Tripura hani English mannai rok tei sak sakno English teacher hinwi uansugwi tongnai rok je babe comment khailaikha, je babe comment khailaikha, sanani kok se kwrwikha. "I can do anything for my husband." मैं मेरे पति के लिए कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। Ang ani bwsaini bagwi mungsa khai maya. আমি আমার জামাইয়ের লাগিয়া কিচ্ছু করতে পারি না। Abono twiwi norokni le tamo amswk bwkhao hor nangkha hino? Ang ani bwsaini bagwi mungsa khai maya ba khai maya no ma sasinai ble na? Ha? Ang mungsa se khai maya ani bwsaini bagwi. Norokno sai khna rwano tangwi khai maya hwnkhe. Mo kwrwi, rang puisa kwrwi, bujikha da? Ang ta muchung sai de man ani bwsaino. BMW car pairna muchungo, totra o pas bori rokni chain kanrina muchungo, tei khe logi o security guard hai khe tonna muchungo, bodyguard rina muchungo, tei khe yago bracelet kotorma khe kanrina muchungo. Khaimanya, mungsa phano khaimanya ang ani bwsaini bagwi. O rang kwrwi. Bujikha da? Aboni bagwino ang swi rio, "I can do anything for my husband," hinwi. Abono twi norok khe tamo amswk le hor khamjakha ba, jemon khikrogo hor sukchai rikha, hwnkhe pra pra kaphra ma hai se kaphralai tong si ble. Tamno uansukwi norok khe tamno saichung saichungno world ni da pura English teacher hinwi uansugwi amswk khe comment khailaikha, amswk khe share khailaikha. Ang ani bwsaini bagwi khaimaya ba khaimaya samani si ble abo. O ma, tam bang baikha. Baksa baksa borok tongo. Ani photo no aptwi khe upload khaio do. Hai phano ano khe block khai rw. Ang nukhe bejal wngna kirijakna. Hai re. Tamono sanani norok hai no da murkho. Nwng sak sakno kaham hinwi uansuk twino buino bo kaham uansuk di. Nwng sak sakno hamjaktwino buino bo hamjakdi. O kok to kubuino na? Ang khe nangjago o kokno, o kok kubui. Hwnkha hwnkhe tini ang tam kokno twi sana thangwi tong hwnkha hwnkhe kuphung tei keramni kokno kisa sai khna rwbando ang. Chini borok munisurokni mokolni naisikmani, mokolni je nojor, amswk khe hamya, amswk khe hamya, sana si kok kwrwi. Kuphung rokno hwnkhe bo tamni naisik, naino ba naino bo phungmani bomswk khe phungkha, pura chakrak wngna, pura chai khibaina bono, mangso keji re keji hana ba phungmani, bwsak se bohok se phatwtwi phatwtwi, amtwi khe naisik laio. Hinkhe keram rokno hinkhe bo, naino ba rammani, drugs chana, tablet chana, dendrite chana, naisikna ba sorisi ramprajak, pura, pura yongla kwran hai ramprajak hinwi hinlaio. Amo tamo hino? Abo uansukma rokno kisa bokhorokni norna ba. Kuphung hinkhe no je chakrak, nwngkrak, buini bak banta sek chanai wngya ble. Keram hinkhe bo je drugs chanai, dendrite chanai, ramprajak wngya ble. Baksa baksa tongo, cha bo cha bo bahan khaya jat. Baksa baksa kuphung rok bo tongo, kisisa chakhaino sori miliknai jat. Hinkhe amtwi khe buino amswk khe nojor hamya, amswk khe naisikma hamya, amswk khe uansukma hamya bai ta naisik di. Bujikha da? Amo chaya. Amtwi uansuknai rok chini borok munisuni bisingo no 100 ni bising 50% amtwi uansuknai do. Obo tangwi ang kok sajak kha hwnkha hwnkhe ani oro comment phaijak tongo do. Ani bwsai bai ani photo o, nwsai tamcha nwng sai de man hinwi sao. Ani bwsai tamcha, tam chaya, tam use khai khaya, ang saimaya khe buida paran borok eba o duniani borok da saimana bana. Hwnkhe bo tei aro tamsa drugs chanai hinwi sao da. Drugs nahajak naisik kha hwnkhe no saimano drugs chanai mwkhang hinwi sao. Nwng kaisa borokno je mwkhang naisik khe no drugs chanai hinwi saimanani. Nwng khe bwswk aswk giyani babala. Nwng tam doctor line de porijak je mwkhang doctor rok khe saimaya na ble. Doctor rok se blood test khaimani pore si report nai se saimano bini sori o tamo ruk, tam tong, tam kwrwi he diba. Hwnkhe nwng khe bini photo picture kisisa nukma bai bahai khe sai ri mankha je drugs chanai mwkhang naisik khe saimano hinwi. Kisa swk nijini uansukmano change khaidi, bujikha da? Ani bwsai chuwak arak nwngnai rokni gana o se achukgwi tongya. Bo bahai khe drugs chanai? Bahai khe nwng bini mwkhangno naisigwi drugs chanai hinwi sai ri mankha? Kisa swk nijino kaham uansuktwino buino bo kaham mokol bai naisikdi, bujikha? Chanai bo chawi tongo, haiphano bini bahan se khaya hwnkhe tam khainai ba? Ram kha hwnkhe no je omo ya je drugs chanai, bujikha de? Phung kha hwnkhe no je omo ya je chakrak nwngkrak buini bak banta sek chanai. Kisa uansugwi akoni kokno sadi. Amtwi khe buino hurt ta khaidi, bujikha? Nono bo hinwi man ble hinkhe. By chance nwng tabuk saisto gwnang milikjak, ulo nini bwsa achai phano nini bwsajwk kiba bwsla keram ramprajak hwnkha hinkhe bono bui yasi sur khe le drugs chanai. Mo bwrwi drugs chana hinwi nini bwsajwkno sajak kha hinkhe nwng bwkha bahai ma tongno? Uansugwi naidi. Bujikha? Keram kuphung wngnani nijini upore ya. Baksa baksa cha bo phan, keram tongo, baksa baksa kom cha bo kuphung tongo. Bujikha de? Nwng sak sakno kaham hinwi uansuktwino buino bo kaham uansukdi. Nwng sak sakno hamjaktwino buino bo hamjakdi. O kok to kubuino na? Ang khe nangjago o kokno, o kok kubui. Hwnkha hwnkhe tini ang tam kokno twi sana thangwi tong hwnkha hwnkhe kuphung tei keramni kokno kisa sai khna rwbando ang. Chini borok munisurokni mokolni naisikmani, mokolni je nojor, amswk khe hamya, amswk khe hamya, sana si kok kwrwi. Kuphung rokno hwnkhe bo tamni naisik, naino ba naino bo phungmani bomswk khe phungkha, pura chakrak wngna, pura chai khibaina bono, mangso keji re keji hana ba phungmani, bwsak se bohok se phatwtwi phatwtwi, amtwi khe naisik laio. Hinkhe keram rokno hinkhe bo naino ba rammani, drugs chana, tablet chana, dendrite chana, naisikna ba sorisi ramprajak, pura, pura yongla kwran hai ramprajak hinwi hinlaio. Amo tamo hino? Abo uansukma rokno kisa bokhorokni norna ba. Kuphung hinkhe no je chakrak, nwngkrak, buini bak banta sek chanai wngya ble. Keram hinkhe bo je drugs chanai, dendrite chanai, ramprajak wngya ble. Baksa baksa tongo, cha bo cha bo bahan khaya jat. Baksa baksa kuphung rok bo tongo, kisisa chakhaino sori miliknai jat. Hinkhe amtwi khe buino amswk khe nojor hamya, amswk khe naisikma hamya, amswk khe uansukma hamya bai ta naisik di. Hello. Ani photo bai ani husband ni photo je share khai tonglaimani. Chwla tinjon nahajak mo bwrwi, buino giyan rwnai, buino giyan kaham phwrwngnai, chwla tinjon nahajak, tei uansarokni aro manjakjak, kwbangma jaga manjakjak, uansarok romwi tonijak hwnwi je upload khaimani mwnwi kothok page. Miya o ang bono tei video swnamkha, proof karwi tondi, proof ma rwnai, bo chwla tinjona, koijon bai bwsa manjak, proof ma rwnai hinwi ang je miya video swnammani. Aboni pore hinkhe bo bini page ni hoite delete khai ribaikha. Jotono ani kaisa bo video kwrwikha, kaisa bo photo kwrwikha, bo jotono delete khai ribaikha. Tang bini saka bo proof kwrwi bini saka. Ha? Proof kwrwini bagwi to delete khaikha bwle na? Hai phano ang mwnai, ang nono phiyogwi maya. Bujikha da? Nwng jeswk phano nini aro ni delete khai di. Cyber crime o sogwi jak no, tei sogwi nai no, ang niji thangkai cholnai tabo. Gai nini details to pura phainai bwle na? Nini bagwi no tabuk tei kaisa jaga o share khaijak nugwi risoka tini phungo. Thansa group, mane Tripurasa Thansa group, a jaga share khaijak nugo. Tripurasa Thansa group khai chini bubagrani photo rijak. Aro share khainai hinka hinkhe Sagor Tripura. Hinkhe Sagor Tripura no ang swngnani muchungo, nwng da Tripurasa? Nwng da chini Tripurasa bosongni borok? Tabuk je nwng ani photo no tei ani husband ni photo no je a jaga Tiprasa Thansa group o nwng je share khaikha. Tabuk aro share khaimani pore hinkhe tamo na kok? Chini dopha hamkrai wng sinai? Na chini luku hamkrai wng sinai? Sai khnari la kisa, nwng je Thansa group o share khaimani tabuk tamo wng sinai? Ha? Chini Tiprasa thansa wng bai sinai, jotono yak bai yak rom lai sinai tabuk hinkhe hinkhe? Na chini ha Tripura land chwng man sinai? Sala kisa sai khnari de ano, ang saimana muchungo. Hinkhe mwnwi kothok bai Sagor Tripura, norok ready no tongdi. Bwsai kwrwi rikha naidi. Hinkhe ang tei kaisa kok sana muchungo. Ang tinjon yaba 10 jon phan nahawano, 10 jon yaba 1000 jon phan nahawano. Nini le oro tamo? Nini oro tamo? Sade, nini oro tamo? Ang jodi si phalnai, manjakjak, romwi tonijak hwnkhe, ani bwsai khe tangwi ano accept khaikha? Sare, tei ani bwkrajwk bwkrajwk ano tangwi accept khaikha? Proof karwi tonidi. Osoi mosoi share khai tongma bai tabuk mungsa wngya, bujikha da? Ha? Tabuk mungsa wngya. Tak social media o ni nugwi tongna ble harassment ni bagwi tamung, bad comments ni bagwi tamung, ready tongdi. Share khaile tei bwswk khainani tei bo group o share khainani. Nwng no Sagor Tripura bubagrani mung no phalwi chanai. Tiprajwk rok no. Ani photo bai ani husband ni photo je share khai tonglaimani. Chwla tinjon nahajak mo bwrwi. Facebook page ni mung hinkhe Mwnwi Kothok page. Bo ani photo, ani profile naha nahawi bini aro upload khai tongo. Tamhini upload khai norok bo nai naidi ko. Champor ni bwrwi buino giyan rwnai, tinjona chwla swlai kapu. Acha, Champor ni bwrwi buino giyan rwnai, tinjona chwla swlaijak. Tinjona chwla ang bwtwi khe swlaikha nono sai khwna rwano. Ek number chwla hwnkhe nini bupha. Second number hwnkha hwnkhe nini kaka. Tin number hwnkhe nwng. Tinjona chwla wngkha. Bini arono tola o naidi, teisa bo rijak, aro comment o naidi. Omo phalnai bwrwi, bini omo bwsai bai khe tinjona. Acha, ang phalnai bwrwi. Phalnai bwrwi. Sabo ma paikha, bo jaga thangwi phalikha, sabo nukha, saboni mobile o tisajak tong je ang phalphuru manjakmani, amo kari ma rwnai. Tabor pore waisa wansa bari o phalphuru manjagwi se rom tonijakmani. Acha, wansa bari o ang waisa phuru o phalphuru o romwi tonijakha. Bo wansa bari o phalna thangwi rom tonijakha. Aphuru tama tama wnglaikha, video tei photo tei bo wansarok rom proof ready khaiwi tonidi. Bujikha da? Proof ready khaiwi tonidi. Tapor pore rom tonijakha, Behela bari o bo bini bwsai tongo. Bwsa si manjak. Acha, ani bwsai joto jaga o no tongo. Joto jaga no tongo. Bwsa bo tong kwbangma. Naina da? Naina da? Hwnkhe tei tamsa? Obo phal tongo. Kok. Mane ang phal tongo. Phalmani proman ready khai toni di. Koi jona ma paikha, sabo sabo bwswk rang bai ma paikha, ready toni di proof. Bujikha? Ha, laiwi tabuk bwsai tongmani khaise, tamo saka? Khai tin jona. Tabuk ani logi je ani bwsai tongma hwnkhe tin jona wngjak do, tin jona. Amo tin jona bo nwng tei sabo sabo tong kari toni di ready khaiwi. Bujikha? Wngwi bahai khe bini tomung bwtwi wngno uansuk naidi public rok. Ani tomung bwtwi wngno public da uansukno, nwng da uansukno, abo ang nainani kok ya. Tei ang sanani bo kok ya. Nwng sudu ready tongdi, ang 30 tarigo phai tongo, aphuru Champor PS o da thalainani, na Khowai ni Women Police Station da thalainani, nwng ready tongdi, ang phai tongo. Tei nwng proof proman soho karwi tondi, ang bo Wansabari thangwi phalwi, bo borok ano ma paikha, bo borok bwswk rang bai ano pai, bo borokno ang phal proman karwi tonna nangnai nwng, ang phai tongo, tabuk to time kwrwi phainani 30 tarik phai tongo. Hello friends, good morning, jotono no phung kaham. Tini hinkhe ang kebono kutukna bo thaya, kebono sanani bo thangya do. Je ani bwkhao uansukmani, je ani bwkhao phaimani, amono si norok bai kisa share khainani bagwi video swnamo. Hinkhe ani kokno puilani hoite paithak jotoi khwnadi, tangwi hinkhe odek modek khwnakha hinkhe kokno bujiya suijiya hamya hamya comment rok khaijak twi ano. Hinkhe kokno bujikha hinkhe to kaham no comment khaiyano hinwi ma uansugo ang bo. Hinkhe ang ani bwkhao phaima hinkhe chini Tiprasa borok rokni bagwino chini bukung bara chini Tripuri dophani bagwino do. Hinkhe ani uansukmani tamo sanai da? Ang uansugo je chini Tripura ha, chini chwng Tripura land manmani poreo bo chwng bai chwngno nanglainai hai ma tong. Chwng bai chwngno bulai toklai tanlainai, kotor seklainai hai ma tongo da. Tripura land man thangmani pore bo chwng bai chwng rwlainai, nanglainai. Kebo sawano Debbarma kotor, kebo sawano Tripura kotor, kebo sawano Chakma si, kebo sawano Jamatia si hinwi seklainai, kotor seklainai. Kebo chikon, kebo tolao tongnani gosilai gela. Tangkhe tabukni je nugwi tongmani, je situation tabuk cholwi tongmani, Debbarma Debbarma, Tripura Tripura, Chakma Chakma, Jamatia Jamatia, mane janani ja, mane kha nanglaio. Kebo aro je uansukya chwng jotono thansa chini sinimung wngkha Tripuri dopha hinwi. Kebo abono uansukya. Jotono jani jani surname, jani title, Debbarma khe Debbarma ni support, Tripura hwnkhe Tripura phaising, Riyang hwnkhe Riyang, amtwi wnglai tongo. Hinkhe o wanjwi rokno rwkhlai baima pore bo, borok bai chwng kaklai thangma pore bo, chwng bai chwng nanglaiya tongno. Nanglainai hai ma tongo ang khe. Ang khe pura tabuk je nukmani pura nanglainai, pura nanglainai. Bwskang to tam bo wngnani saimiya, bwtwi bo wngnani tong chini future ba kaham de wngnai, hamya de wngnai to kuno saimiya. Hai phano ang je nugwi mane ani bwkhao kha omo mang phai tongkha ta. Chwng bai chwngno rwlainai, chwng bai chwngno nanglainai. Chwngno thwilainai bwle joto na. Norok bo da ang hai khe uansuk kisa comment khe sabai di do. Hinkhe ani uansukma rok chaya hinkhe to ani kok sama rok jodi chaya lai thangsok hinkhe khuk rok nakar bai di do. Hai phano je ani bwkhao phaimani, je ani uansukmani je amtwi wngano hinwi amo ta wngthung. Chini borok, chini Tiprasa, chini bukung bara ayuk loknani wngthung. Chwng jotono thwi thangsa, eng kaisa kaham kwrwng khe chwng jotono tongwi thana nango chini ha, chini Tripura ha o, hai diba? Ani uansukma ta nangthung hinwi ang abono surinai. Tei ani kok sama rok norok jodi chajakya hinkhe nakar di amswkno. Facebook page ni mung hinkhe Mwnwi Kothok. Ati adiba hin naisik di norokno riwi rikha. Bo tamo swikha, bo tamo ani profile no screenshot nawi bini page o upload khaikha do, tam hini swikha naidi. O bwrwi amswk khe siplai jesa jaga bo nang swrai. Mwkhang se naila swkal thwi nwngnai hai. Acha, nini amswkno talka rakha hinkhe, nini amswkno khomota tongkha hinkhe, nwng nini profile picture rwui Facebook page no use khaila. Tangwi nwng nini thik thik nini numa nupha nono mung pharmani no riui Facebook thwngdi. O tamo Facebook o je jati mung riui nwng tangwi thwngwi tongsa, nijini profile rirakya, nijini mung mane rirakya ta. Nono tam hina khlaisa saiman. Oe fokinnir pula. তুই কিতা কস ইটা, হ্যাঁ? ফকিন্নির পোলা। ক্ষমতা তোমার যদি থাকে, নিজের প্রোফাইল, নিজের ফটো দিয়া ফেসবুক ওপেন করো, ফেসবুক পেজ চালাও, বুঝছস? অন্য মানুষের ফটো লইয়া, অন্য মানুষের ভিডিও দিয়া দিয়া টাকা রুজি করবার আর জায়গা পাইছস না নি, হ্যাঁ? লজ্জাখুর। আবার চ্যানেলের নাম হইছে গিয়া মনি কথক। তোমার গাল টাল ফাইটটা তোমারে ফাটাইয়া দিমু। আয় সামনে। Kita koisos? Amtwi rokno kutung nango, bujikha, Bangla basa bai no. Bo Tiprasa da, na wansa da to saimaya bwle na, hwnkhe Tiprasa basa bai bo kok sana nango, chini Kokborok basa bai, tei wansa rokni kok bai bo sana nango. Hinkhe ang bono sanani muchungo teisa. Are mwkhra bwsa, jesa jaga bo kok no saya hwnkhe siring siring khe tongnani. Chini khoroksa bwrwi romphrejagwi tongkha hwnkhe aro bo chupchap tongna tana. O aro chaya kok salai tongkha hwnkhe aro bo chupchap tongnai ta nini kok bai khe ha. Je jaga bo nangsrai wngya, je jaga bo siplai wngya hwnkhe wngba nwng hai khe murkho hai khe achugwi tongnani siring siring kaiye. O buini video nahawi, buini photo nahawi nijini aro upload khai khaiye buini mungno phalwi, buini mwkhangno phalwi rang chanai nwng hai de ma tongjak. Khomota tongkhai chwng hai khe, ang hai khe face to face mwkhang phunugwi video khaidi. Amswk khe khomota tongkho, amswk khe dom tongo je nijini mukhung mwkhang riwi, nijini bukhuk bai kok sawi video rinani, bujikha, nwng haiya. Bujikha de? Buchasni fokinnir. তোর বাপ হইছে গিয়া আমার ঘরের দুপা, বুঝছস? যেটা কাপড় ওয়াশ করে আমার কাপড় চোপড়, তুই হইছে গিয়া দুপার পোলা। তোমার পরিচয় হইছে গিয়া আমার ঘরের নৌকর, বুঝছস? দুপার পোলা। এটাই তোমার পরিচয়, দুপার পোলা। তোর বাপ হইছে গিয়া আমার ঘরের দুপা, বুঝছস? যেটা কাপড় ওয়াশ করে আমার কাপড় চোপড়, তুই হইছে গিয়া দুপার পোলা। তোমার পরিচয় হইছে গিয়া আমার ঘরের নৌকর, বুঝছস? দুপার পোলা। এটাই তোমার পরিচয়, দুপার পোলা। তোর বাপ হইছে গিয়া Chini ah jaga o hwnkha khe o belai hingsa. Tor mane tor. Ang thaising sairigo videos rimani jagao, bebak borokno bisirbak comment no ah jaga tongo je Chakma 100% Bangladeshi, 70% Bangladeshi hinwi Chakma rokno sawi tongkha do. Hinkhe ang norokno kisa sai khna rwnani muchungo. Je Chakma hinkhe no Bangladeshi, Bengali borok rokno supporter amo amtwi ta sadi. Amo amtwi saka mani no chwng Tiprasa bai Tiprasa mwkhang somlainani, khorang somlainani kok si, bujikha de? Nwng saimanya hwnkha hwnkhe, nai naidi, 19 ta dopha, chini 19 ta dopha, 19 ta jati o Chakma ni bo mung tongo. Ang sai khna rwano ani je saimamani, hinkhe nai tongni video no choya tikhai. Tripuri, Riyang, Jamatia, Chakma, Halam, Mok, Nuatia, tei Kuki, Garo, Usui, Urang, Chaimal, Lusai, Khasia, tapore Mundas, tei tongo Bils, Santhal, Lepchais, taboni pore Butias. Chini 19 ta dopha hinwi sinimung, chini sinijakmani Tripuris, je bukung bara, je tam hinai Tiprasa hinwi sinijakmani. Hinkhe Chakma rokno bo, Tripura rokno bo Bangladeshi hinwi kok ta salaidi, amtwi khe comment ta khaidi. Abo Chakma rokno Bangladeshi, Bangladeshi, 100% Bangladeshi hinwi jodi saka hinkhe abo 100% wrong. Jotono jolijak lainai, bujikha de? Chwng bai chwng, chwng jotono thwi kaisa, chwng jotono ekta dopha, 19 ta dophani buma kaisani bwsa hinwi mano, hinkhe amtwi khe comment hamya hamya ta salaidi, amtwi khe ta sadi, ani oro Chakma rok bo tongo, borok nukha hinkhe borok bo jolijaknai. Tabuk hwnkhe chwng bazaro chat chana bagwi. Chakma bosong hwndi, tongma Tripura bosong hwndi. Jotono Tripura haste o mokol kaiwi no haphaikha salbar kormani nukjakya raida chaya khlaiwi Tripura hasteo haphaiwi document swnamwi o Miya phuruni je news, Dongor TV ni Samoli Jamatia, bo je bini bukhuk bo sanani muchungwi da saka na bini bukhuk slip da tankha tam hini sasinai, bo khe to tabuk to bini videos nukmani je bo sawi no tongo mistake wngo, tongue slip wngkha hinwi rogo, tei bini logini bini sir Jacob Debbarma bo sai tongo je tongue slip jotoni no wngwi mano, jotono wngo. Chwngbo mani na o je tongue slip wngo, ang bo waisa waisa wngo, joto borok no wngo. But bini o kok je bo Tripura, Tripura Chakma hinwi samani, amo belai no chaya wngo. Tripura Chakma le bahai khe tongue slip wngnani kok kwlai khe ba, je ayang narni Bangladesh ni phai illegal documents namo hinwi. Amo to tongue slip wngnani kok ya. Tang khe Tripura, Chakma borok jotono ST na ble, chwng jotono mane ST na ble, bahai khe illegal documents namkha hai wngkha, amo belai no bini chaya kwlai kha, ang bo chajak liya. Tang hinkhe bo sai mano je wansa rok je bini bo je Thuruk bosong hinwi samani, Thuruk bosong hinmani jaga o Bru bosong. Mane khwnai mano amo mistake wng mano Thuruk tei Bru. Amo kisa same same hai wng tongo, aro mistake wng mano. Hai phano je Tripura, Chakma hin samani amo le mistake ya ta. Bo sana muchungwi se sao amtwi khaiwi. Hai diba? Tangwi khe sao nano je, tangwi ningkhai bongni phaisingo support khai. Tangwi support khaiya tongnai ani husband Chakma. Ang bo jolio je Bangladesh ni phaio, wansa, wansa ni dol Chakma hin sajakha hinkhe ang bo jolio. Abo jotono jolinai. Tak Tripura jat bo khorang khe sai tongo, borok bo jolinai no. Jotono jolilainai ta, tabuk sini chwng, ang Debbarma, bo Jamatia, Jamatia Debbarma Bangladesh ni phaio illegal documents namo hinwi sajakha hinkhe chini thwi tungphlanai, chini bwsakni thwi tungphlanai, chwng jotono jolilainai, tamni chwng Bangladesh ni wngnani hinwi. Jolinani borok bo joliwi tabuk amtwi kheno tongo, nwng nakar sankha ba belai no kaham wngkha, hai phano amswk borok tei bo video rok ta swnam lai sidi, ang khe obono sana muchungo, tangke bwrwi borok ya diba na, bobo chini dophani bagwino samung tangwi tongo, je satung no satung hiya, watwi no watwi hiya kaiwi, bobo para para thangwi kaham hamya phunugwi tongo, hinkhe bono bo nakarwi rwlai sidi, bwrwi borok ba mistake jotono wngwi mano, hinkhe mistake wngthaka ba bo bini kok satani, bini tongue slip phano wngkha, eba sana muchungwi phano sawi rikha, hai phano jotono phaidi chwng bono nakarwi rwlai siwano na. Amswk kok rokno bangyawi bo kaisa chini Tiprajwk bwrwi bwla hinkhe amswk kok bang. Nono dibor kaham. Hello friends, nongni rang paid wngbai. আমার মেসেঞ্জারে একটা মেসেজ আইছে। এই মেসেজটা দেখেন সবাই, আরো আমিও পইড়া শুনাই, তারপরে হের মেসেজটা দেখিয়া আমিও রিপ্লাই দেই হেরে। তোমার যদি এত লজ্জা থাকে, তাইলে তুমি ভালো কথা কও, জাতিগত কথা কয়ো না, বুঝলা? আমিও তোমরার জাতি বিয়ে করছি, তোমার কথাগুলো ভালো লাগে না। তোমারে একটা কথা জিগাই, তুমি কোন ভিডিওর মধ্যে দেখছো যে আমি জাতিগত লইয়া কথা কই? তোমার জাতি, আমার জাতি কইয়া আমি কোন ভিডিওর মধ্যে কথা কইছি? আমি কোনো পলিটিক্স খেলে না, কোনো রাজনীতি করে না যে তোমার জাতি, আমার জাতি কইয়া আমি ভিডিও বানাইতাম, বুঝছস? ভালো করেছো তুমি, বেশ করেছো, এটা তোমার ব্যক্তিগত ব্যাপার। তোমার সংসারে তুমি কার লগে বিয়া করছস, তুমি কার, আমরার মানুষের লগে তুমি বিয়া করছস, ভালো হইছে। তুমি তোমার বউরে ভালো কইরা থাকতে দেও, ভালো কইরা দেখাশোনা করো, ভালো, অনেক ভালো। তে তুমি আমারে একটু আমার ভিডিওটা শেয়ার কইরা দিবাই মেসেঞ্জারে, যে কোনখানে আমি মানে জাতি লয়া আমি কথা কইছি। আমি কোনো দিন যে কইছে না, তোমার জাতি, আমার জাতি, নিজের জাতি হলে কালাও বালা, এই কথা আমি কইছে না, বুঝছস? তে আমার মুখ থেকে কোন সময় তোমরার মানুষের লগে একটু হইছে, যে সময় ওই সেপ্টেম্বরে, ওই সেপ্টেম্বরের 9 তারিখ, সেপ্টেম্বরের 9 তারিখে যে সময় আমরার বুবাগ্রা আগরতলার মালিককে আমি, তখন আমরার বুবাগ্রা চিল্লাইয়া যে কথা কইছে, তখন তোমরার মানুষ আয়া, তোমরার মানুষ আয়া, যারা কন্টেন্ট ক্রিয়েটাররা আয়া, ছেলে হোক এবা মেয়ে হোক, সবাই আয়া আমরার বুবাগ্রারে ইনসাল্ট করছে, অপমান করছে, লজ্জিত করছে। তখন আমি আমার মুখ থেকে বাইর করছি, বুঝছস? কিন্তু আমি এটা কইছে না যে তোমার জাতি আমার জাতি। তোমরার মানুষ আমরার বুবাগ্রারে মানে, না মানে, এটা আমরার দেখার বিষয় না। আমরা আমরার বুবাগ্রারে মানি, হেরে সম্মান দেই, হেরে রেসপেক্ট দেই, আমরা সবাই মানি। তে আমরা যে ব্যক্তিরে মানি, যে মানুষরে আমরা সম্মান দেই, তার ব্যাপারে যদি কেউ খারাপ কয়, তে আমরার ভালো লাগে না। তখন আমি ভিডিও বানাইছি। ভিডিও বানাইবার সময়ও আমি কোনো জাগাত কইছি না, "তোমার জাত, আমার জাত", এটা কইছি না, বুঝছস? আমরা সবাই মানুষ, সবাই মানুষ, সবাই একবার জন্ম লই, একবার মরবো, বুঝছস? তে তুমি আমারে উল্টা পুল্টা কমেন্ট কইরো না। তোমার যদি ভালো লাগে না আমার কথাগুলো, আমার ভিডিওগুলো, তে তুমি আমারে ব্লক কইরা দেও তোমার ফেসবুক থেকে। ব্লক করতে যদি না জানোস, তে তোমার মোবাইলটা তুমি ফাটায় লও, তে শেষ, পুরা ক্লিয়ার, বুঝছস? আমার মেসেজ Debbarma Ajoy tamo hinwi comment khaikha, bini comment no poriwi kisa reply ma rwsinai, hinkhe norok jotono khwnawi tongdi je samni kok cha, samni kok chaya do. Hinkhe tamo amswk bukhuk sitra kari kok sa, lachiya da kisa phano, omtwi khe sanani giyan kwrwi da nini, pora lekha kwrwi hai, thur bihiya bwrwi mwkhang sitra khainai kisa. Lachiwi di, omtwi khe sana swkang, respect kwrwi bwrwi. Hinkhe Ajoy Debbarma, nono ang sai khna rwano. Ang to kebono swkang swkang khuk sitra kariwi hinya. Ang hinma bo kwrwi. Jodi nwng ani video ang swnam tongma jaga ano khuk sitra bai comment khaikha hinkhe, a bororokno khe ang phiyokya. A borokno khe ang borok ano khuk sitra bai comment khaikha hinkhe, ang bo bono khuk sitra bai no reply rwo. Hinkhe nono tei kaisa kok swngnani muchungo, nini bumano eba nini bahanajwkno bui omtwi khe khuk sitra kaiwi comment khai tongkha, hinkhe nwng khe siring siring khe tongno. Ang lekha pora gwnang, ang o bororok bai baksa baksa wngya hinwi nwng to tongno, ha? Aphuru nwng ang lekha pora gwnang, ang o borokno hinya saya hinda tongkhamo? To tongno nwng. Nwng hai borok hinkhe tongmanna. Je bukhuk sitra sajak bo khwnai tongnai jat, hinjak bo khwnai tongjaknai, khwnai tongmanai jat, bujak bo khwnai tongmanai jat. Nwng hai borok khe tongmanano. Ang khe tongmaya. Ang tangwi bo bai hinjak tongnai ba osoi mosoi. Ani kam ang video rwi tongo. Bo bai le ang tamni bagwi nini phunuk di, nini abo bomsuk tor hinwi ang sajak tongnai kok ba. Amtwi borok rokno, nwng amtwi borok chaya borok rokno, o comment hamya khainai rokno nwng phwrwngnani karwi nwng or se ano lachiya bihiya hinwi hin tongphaio ha. Lachiya bihiya bwrwi hinwi nwng hinna kai. Nwng je amo hinmani kai, nwng khe lekha pora bwswk tongsa nini. Hinkhe nwng hai borok hwnkha hinkhe nini bahanajwkno phaiwi bui rape khai tongkha hinkhe nwng khai ang lekha pora gwnang. Ang borok bai walai sawi kunu wngya, ang bono bui wngya hinwi je nwng khe tong tongkhamo lekha pora gwnang hinwi. Nini bahanajwkno rape khaima nwng naisikla tongma khamo. Nini bahanajwkno bui sindal bindal hin tongma nwng khwnai tongkhamo na. Ang lekha pora gwnang hinwi. Atwi da nwng khe? Ang khe amtwi ya. Bujikha? Nwng ani video o thang nai di. Bui ano hinyawi. Ang khe bono swkang swkang ya suri kok saya. Bujikha? Kokno sana swkang nwng uansuk di. Nwng respect rwdi. O hamya borokno. O hamya comment khainai, hamya kok sanai rokno nwng respect rwdi. Ang khe rimaya. Jemon comment, temon no reply mannai. Bujikha? Jemon kormo, temon phol hima ha. Nwng tamo aswk bukhuk sitra kok sa tina, nono naisik maliya, nono naisleka. Tamo amswk bukhuk sitra nini? Hinwi comment khainai rok. Ang osoi mosoi da khuk sitra khai comment khai wng o video swnam ba. Norok aro bwskango dak dak khai nukya da je comment hamya khaijak. Obono bini comment hai khe bono reply riya khe tei bahai khe reply rinai nwng kisa sala. Ha? Bo khe ano bini khuk sitra karwi comment khainani. Tapore ang khe bono kaham khe advice rina hai da. Jemon kormo temon phol hima hai. Ang bo je bo ano hamya comment khai khe ang bo hamya no rinai. Bujkha? Nwng naina muchung khe thane. Ang khuk lai nai no. Ano khuk lai comment sitra khai khe ang bo khuk lai sanai. Nang ya. Swkang naisik naina ba. Ano khuk sitra saya khe ang bo saya, bujkha? De ang tongthok da tong. Tamo khuk sitra sana bagwi. Nini bihik bwsano bui amtwi hinkha khe nini khe bwkha bahai ma tongkhamo? Sala? Bwtwi mankha tongkhamo nini bihik bwsa? Nini bwkha bwtwi ma tongkhamo? Tei nini bumano phano bui amtwi khuk sitra sakai nwng bahai ma tongkhamo? Bwswk tor, phunuk di, hai wng di hin khaijak kha hwnkhe. Nijini kwpalo khiklai nai de. Tarpore bujiwan nwngbo feelings bahai phai. Saichung saichung rok. Ei mwkhra bwsa, bwswk tor sana da nono? Nwmani swk, nwmani swk toru, bujikha da? Nwmani swk toru. Tei naina da muchung? Nwmani rignai khukchai nai di. Bujikha da? Ei mwkhra bwsa, bwswk tor sana da nono? Nwmani swk, nwmani swk toru, bujikha da? Nwmani swk toru. Tei naina. Hello friends, tamo khai tongbai? Krishna Saki Murasing tamo saka bini comment ni kisa poriwi reply ma rwsnai hai diba? Hwnkhe bo tamo saka naidi norok bo. O Tina bo Hindu mwtai no belai insult khaio, bono bo case khaidi hinwi sao. Hinkhe Krishna Saki Murasing, nwng bo video nukha je ang mwtai no insult khaimani. Bo jaga nwng khnakha, bo jaga nwng nukha, kisa sai khnarila. Ang kuno dino mwtai no insult khaiya kho. O sak sak chini Tripura ha o ang mwtai, ang baba, ang ma hinwi gosinai rokno se ang kutugo, ang hino, ang insult khaio, bongno lachimung rio. Nugwi phano lachiwi o tomung hamya no mwthak tu hinwi. Bujikha de? Nwng nukya kho diba chini Tripura ha o step by step, step by step mwtai mamang phai tongmani. Puila o phaikha Dev Guru Uma Devi hinwi. Last o borok tamo wngkha manjakha thokai chalak fajil. Dol kaisa dol no phunugwi rwlaikha. Tamo gan twi mwsalaikha chuwak arak nwngwi rwui rwui khe de madum norom norom khe de. Amo de mwtai ni gan. Last o tamo wngkha siti kupurwi khalai thangwi Assam o bulaikha. Siti tani kupurwi chuwak nwng nwngwi. Abo da mwtai? Amo no nwng khe mwtai hinwi mani nwng khe abono da khulum. Nwng khulum manna, ang khai khulum ya. Tei kaisa tongo, teibo kwbangma bebak se phaibaikha. Hinkhe tei kaisa nono sai khnai wano thor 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 kwlaiwi ama songrotni bacha sokka. Mwtaini mungsi maya ang. Bumani sago thor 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 habo, bwsajwkni sago bo thor thor habo. Kaisa nukhungo mwtai jotoni khoroktham khoroktwi bwrwini sago da mwtai phai. Tei kaisa tongo, nono sai khna rwano tei kaisa chwrai bwsa phaisoka. Ani sakni mwtai se ano porana soiya, ang aboni bagwi pora yakarikha. Khili saka o achugwi phunukha, khili saka o bachai phunukha, last o khe thokai manjak sokka. Tamo khe manjakha hwnkhe chalak thangka bui. Nwng nukha na bwle ambo last o boot kwrwi nogo no boot tongo tabis bai twi pora ri hoka. Thokai manjak khna bwle abo bo. Hwnkhe tak tei kisa tamo choli tong tabuk trending chini Tripura ha o. Santi Lakshmi, Santi Lakshmi Jamatia. Ang sak sak no mwtai, ang sak sak no ma Lokhi, ano misi boli ridi hinwi sai tong phaikha. Saichung saichung se bo mwtai hinkhe bahai khe Hindi gan tamwi vlog khai tong mankha. Mwtai rokni gan Hindi gan da tamwi mwsalainani. Ha? Mwtai da vlog khai tong si. Twmani mwtai sa. Mwtai ang manu, joto borok no manu. Ang kuno din mwtai no hamya hinya. Joto no mwtai jani ja hamjakmani, joto no bwkha bai mani laio, suri laio. But twi chalak rok no khai, chalak no ma sao. Nwng case khaina khai khai di. Tumi Agartalar malik, kya bolte ho? Tumar bari koi? Jongole naki? Amar bari jongole hok eba town e hok, itare loya tumar ki somosya? He? Aro ami kun video-r moddhe koise je Agartalar malik hoise giya ami? Kunkhane deksos, kunkhane sunchos tumi kau sai? Aro ei video upload korse tumar September-er, goto September-er 13 tarikhe video upload korsi. Tumi ajke October-er 20 tarikhe aya comment kortasos. Tumi kita kortasle eto din dhoira? Tumi town-er bhitre kita kortaslos? Kichu nesa wesa koira ghumai thakse mone hoy. Hello friends, good morning. Sun Power, mo bwrwi ba je bisri kok sanai rokno se bisi chajak na ble, faltu bwrwi. Obo kobongo rokowi reels video nai tongmani. Comment o kisa habwi naigwna, sabo tamo khaijak tong hwnwi naimani. Sun Power ni comment nugwi rikha ta. Legend da bugya bisiri kok sao hinwi de ang bono chajak ba. Bini reels video rok naio ang, bini je Hindi. मेरी वीडियो में एक बुरा ने कमेंट किया है। बुरा ने कमेंट में क्या बोला है कि पहले तो बंगाली लोगों को गाली दे दे के वीडियो बनाता है, अब क्या हो गया? अभी तो म्यूजिक वीडियो बनाना शुरू कर दिया, अभी तो म्यूजिक के साथ साथ रील्स बनाता है, ऐसा करके मुझे बोला। तो मैं आपको ये एक बात बोलना चाहूँगा, जब मुझे किसी और को बोलना होगा तभी मैं बोलूँगी। ये तुम्हारे मर्जी से थोड़ी ना मैं चलाऊँगी ऐसे। तो मैं पहले से ही तो ऐसा नहीं है ना, जैसे कि Facebook page open किया, स्टार्टिंग से मैंने बंगाली लोगों को गाली देना स्टार्ट किया, ऐसा नहीं है ना। जब सिचुएशन ऐसा ख़राब होता है कि जैसे कि हमारा और उन लोगों के बीच में कुछ लगता है, जैसे कि हमारे बुबागरा को उन लोगों ने कुछ बोला, तब मैं मेरा आवाज़ उठाता हूँ। ऐसा नहीं है कि वो लोग बंगाली लोग हैं, मेरा दुश्मन है, मेरा खानदानी दुश्मन है, मैं हर बार वीडियो बनाऊँ तो उन लोगों के खिलाफ, उन लोगों को गाली दे दे के, ऐसा थोड़ी ना होता है। अभी जैसे कि सब नॉर्मल है तो मैं भी नॉर्मल हूँ। अगर वो लोग हमारे बुबागरा, हमारे जाति के ऊपर कुछ बोला तो मैं वीडियो बनाता हूँ, ये तो वीडियो बनाऊंगी। लेकिन तुम्हारे ये गलत सोच है ना, ये ख़त्म करो। ऐसा नहीं है कि मैं बस लोगों को गाली दे दे के वीडियो बनाता हूँ। मैं ऐसा नहीं हूँ ना कि सभी को गाली देता फिरूँ। जो खराब है मैं उसको खराब बोलूँगी, जो सही है मैं उसको सही बोलूँगी, ठीक है? मेरी वीडियो में एक बुरा ने कमेंट किया है।